Board of Secondary Education Assam mate seba hinpen kedamtang HSLC sonthan asatlang aphanpura karjualo angkrak pen ketet lolason kapavideji aphanpura non kebang jilang asatlang kedo anaphan arsik jitpen aron kelar paduponlo labang solong kedon Inspector of Schools atuma phansitami sadlang ketok dunjia bang phubang phiatum phan kiri ka khru ke pasik ponthujia phansi pin khatpon padolo Ningkan suri hini ra engkoi ra ke thoma pharman kaddo kabe asamalong HSLC sadlang ketok adimalong anaphan labangso ki sigjit aron chemical ar ponthu lake there ni phai khre pho arnisi pangdak ponlo Inspector of Schools atuma phan seba hinpen kapin khatpona tengke inut education officer kalite senior teacher atuma phan arpu peknangji Question paper police station mate outpost along nang kepale ahul center in charge of the examination center hinpen lapen labangso adai ke pekona bang hubang phiatumke sadlang ke togalong thang kacheradun avidet nangji alang litumke seba ben ko ana phaisi question paper nang kiloma lapen police station lang ko an sinang kilema pu la haisi langchari dunangko lapen question paper bang ingkir pami mima puta langchari dunangpo puta thanpa chini pom Seba hinpen Inspector of Schools kedo ana phan setame sadlang tiki dunjia bang hubang phiatuma phan kiri ka khuro kasai angdeng along lapuan sose RD ki papi point thujia phan setame pachini ponlo Center in charge hinpen Raikom sai khialong kapacharap dunjia phan pura inut banghini phan arpu peponanji lapuan chota kalilang Center in charge atuma phan ECR room along kelangchari dum pamija phan pura banghini lo than bang atuma phan arpu pekpon vegnangji laben along penke osomaratum ke do owadim ke lo than bang ke thom an pekpon vegnangji puta ke than pachini pon padolo kedamtar ni sonthan asatlang ke tokjar ni aprang question paper hong ke chon plot along kacherab dun bang ke thom abang pu bang phia tuma phan net ingnang ponlo laben bang ko rasir ke patuma phan ke kiri ke tar lijia phan pura hemkang samalong si padoyatlo National Desk Report, Karbi Anong Live.